Kardom, aphrangsi North East Today News kelang arat do-an aphan seme kardom pipachorpeklo, kardom. Pini birta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon-ik tha. Khatkhati Dongkam Club along BJP mass joining program kepamanpon. Lasonsi, niphai 14 arni lakhai 21 Borjan constituency angkang Khatkhati hithi adung kedo Dongkam Club pathu aklam along BJP rat chari asong pen mass joining program kepamanpon. Labangso along APHLC asong pen bang 377 lapen Congress I pen bang 300 sose lapen kaprek kaprek party pen BJP rat chari asong akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon along ning kethe kedo ajok chepa-okdunlo. Lapen labangso along kejapon Rajbhu Teron lapen team do-an cherap chetodunponsi mei padoponlo. Bangso mass joining program along aluhi sarpo aman pen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso lapen EM Sarjo Rongphar pen danglok penang an man kedo kethe keding atum chetongdun. Lapen labangso mass joining program pangrumpet pen bang suri APHLC, Congress lapen kaprek kaprek tame chepa-okdun. Lapen Borjan pen kechikoinot lakha 108 Bokajan LAC angkang tame bang 100 sose chepa-okdun. Lapen anparta labangso along MP Amarsing Tisso pen Khatkhati area apharman akehai Pawan Bongrung aphansi sorkari gaonbura mate SGB arpu pekponpo pusi ningjepon. Lapen alangli methangsi SGB certificate sitame pipajirponpo puta rat athengno pangdakpon. Tangte alanglitum alamthe le langpon-ik sinang. Bokajan pen Hemphu Ingti report, North East Today News. Ladak Karbi Anglong sitame Doctor Tuliram Ronghang pen kejapon asorkar, lasi ajat ason le pasunji pusitame sorkar alongsi donai. Lasi nanglitum neli thihek pen isi alam, isi example neli nanglitum aphan nangthanponpo, kopi athelo sorkar along kedonai. Dak nanglitum ladak sorkari gaonbura nangkehang ta do, akehai Pawan Bongrung. Akehai Pawan Bongrung sorkari gaonbura nanghanglo. Enge lapu aphoto abangke J I Kathar pen ekdom handshake kachipi kam kethe. Enge neli along file nanglelo, neli kosonlo kipipo, enge angmum ta dak chenpi. Enge aphi abang ako BJP primary membership aphoto abang nanglo thulo, o, nonke BJP lo jo pu. Lasi labangso apota, labangso asorkari gaonbura ladak rong phli labangso apota approve lo, neli methang amatsi vangji lapen rong phli agaonbura atum angno si chingki chethan rapsar si akehai Pawan Bongrung aphan ke labangso certificate neli rideng lapen local MAC mate EM Surjya Rongphar rideng pensi pajirikpo. Lapen nanglitum kadokave ta chinilo, labangso sorkar ke mohila aphansi jakong pipik lake. Zero balance pen chenglok lakhpati didi anta. La-an chot ta kali Narendra Modi sorkar non kipithu abang ke kopilo reservation ta 33% so-arlo atum aphan reservation seat ta pinangpo. La-an akachinghon asorkar. মহিলা বিলাকক বহুতখিনি নৰেন্দ্ৰ মোদী, हम लोग का जो নৰেন্দ্ৰ মোদী Prime Minister, আপোনালোকক বহুত মৰম কৰে মহিলা। অন্য Aam Aadmi Party pen Congress atum che-o pensi bang 100 sose aphai latum pini BJP along nangchepa-okdunlo lapen nelitum aning aklong pen dengponlo. Lasonsi along tin a-constituency te asuri suri armu si APHLC aphai ke-ong-ok, lasi non pen ake Korkanthi along bang 500 sose armu dak nang, APHLC pen che-o pen penap, ilitum BJP along nangchepa-okdunpo. Ilitum nangtum chinilo, Team Karbi Anglong ke hokpet alam si rat aphan kepon, lapen hokpet atovar si rat aphan ta kethan, lasi nelitum ke keduk kelak arat atum aphan kachobai alam than tapte hokpet alam si thanji. Lasi J I Kathar aphan jongsi an rat aphan kanghon kangjinso, ning aklong pen keklempi, ba Karbi akhei aphan keklempi, mate Sixth Schedule alam alangli jongsi ahokpet kapangtang jengsi keklem pulote alangli public interaction along kevang hai nangji pulo. Nelitum ta pachinilo ke, je Karbi Anglong pachingthurji aphan, Karbi akhei anse pirthe ahithi along kapeledunji aphan lahai asai angdeng ta nelitum klemlo. Hemprek tame nelitum arjap thip pensi nelitum kehang ponbomlo. Sita Hemprek longle ako tame development akam klembom nangji. Hemprek longle ako tame ilitum tovar mesen long nangji. Hemprek longle ako tame itum kejun alang avarsai ta long nangji. Hemprek longle ako tame itum kacharli avarsai ta long nangji. Alangli ke solar project le van ta heno. Alangli ke ako voreng avarsai APG asai angdeng klemji pu ta lata klem nangne puko. Mesen school van ta alangli abangke nangne puko. Ako alangli abangke puthupo, akaprek kaprek a-development akam le klem ta nangne puko. Longle patta le akejoi pen Inglongso atum aphan akejoi pen pi ta lata chokche puko. Lasi lason kechokche abangphu ke nelitum kali, rat ta kamatha chinisi munthi parsiksi pini abangke ke-ongdung along tin constituency tame je ahokpet ke Team Karbi Anglong atumsi rat aphan keklempi asai angdeng keklempi pu chinisi alangli ta abang. Vivek pu la. Non malom monit atum silver strike cement kachonam pen akopai kedo atum ahormu kelong pon pachardun ron asonsi thekponlo. Lasonsi Jangmi niphai 14 arni lethot ta Kalibari Kulat JD Store along inut abangphu silver strike cement bag phli kachonam pon pen cement abag arlo along kopon longponsi kopai keme pen sai ker longponsi aning cheparong pon. Lasi madu sitame non malom silver strike cement kachonam pen ale do ponji pusi chethan. Lapen a cement sitame ke-en mesen pusi chethan. Lasi silver strike cement le hem kachikim atum sitame nam-iknon. Ador sitame kijum do. Lapen kopai jongsi do pulote motor cycle tangka lapen cycle mukha longponji pusi pherangke athengno nangpachinidun. Phuloni pen Arun Kathar report, North East Today News. Silver stick cement আজি নতুন অহা 1 বছৰমান হ'ল। মানে এইটো চিমেণ্টটো মেস্ত্ৰীবিলাকে ভাল ফিডবেক দি আছে, ভাল ঢালাই হৈ আছে, ছেটিং হৈ আছে, গাঁথনিৰ কাৰণে খুব ভাল। আৰু এইটো চিমেণ্টত, চিলভাৰ ষ্টিক চিমেণ্টত পাৰ বস্তা মানে 10 रुपया, 10 रुपया कूपन मिल रहा है। फिर बम्पर ऑफर भी मिल रहा है, 1000 रुपया है, कोई साइकिल भी है, बाइक भी है। Silver stick cement लीजिए, कूपन दीजिए और बाइक साइकिल भी लीजिए। এইবাৰ চাইকেল পাইছে, আমি ডেলিভাৰী দি আছোঁ চাইকেলটো মেস্ত্ৰীক। কওকচোন, কি হৈছে? মানে ইয়াৰ পৰা চিমেণ্ট লৈছিলোঁ J D store, ৰংপুৰ লতিকা বজাৰ। ইয়াৰ পৰা লৈছোঁ আগতে, এই আপোনাৰ আগত লৈছোঁ 10 বেগ ৰড লৈছোঁ, চিমেণ্ট লৈছোঁ। পিছত আৰু নেক্সট দিনা ল'লোঁ চাৰি বেগ। তাত মানে কি চিমেণ্ট লৈছিলে? Silver stick. তাৰপাছত? তাত মানে এটা কুপনত চাইকেল লাগিছে। এইটো কুপন জমা দিয়াৰ লগে লগে চাইকেল পাই গৈছে আপুনি? মানে 3 দিন মূৰত পালোঁ। কুপন জমা দিলে? কি পাইছে এতিয়া? আপুনি কি পাইছে এতিয়া? চাইকেল। আপোনাৰ নামটো? আমাৰ নামটো সুখৰাম চৌহান, ৰংপুৰ চৌহান গাঁও, 4 নম্বৰ ব্লক। কি কৰে আপুনি? এনে খেতি বাতি কৰোঁ। অ', মিস্ত্ৰী কাম। কেনেকুৱা লাগিছে চাইকেলটো পাই? চাইকেলটো পাই ভালে পাইছোঁ। আগে পিছে এনেকে উপহাৰ পাইছে নাই? নাই, পোৱা নাই। এইটোৱে প্ৰথম? এইটো ফাৰ্ষ্ট। জীৱনত ফাৰ্ষ্ট এইটো? এইটো লাইফৰ ফাৰ্ষ্ট। বহুত ভাল লাগিছে? বহুত ভাল লাগিছে। চিমেণ্টৰ কাম আপুনি নিজে কৰিছে, কেনেকুৱা পাইছে? ভাল পাইছোঁ। ভাল। ভাল ন? নহয়, সেইটো আপুনি চিলভাৰ ষ্টিক চিমেণ্টটো বহুত ভাল। হয়। কাম কৰোঁ, বহুত ভাল পাইছোঁ। হয়। ৰাইজক কি ক'ব এইটো চিমেণ্ট? ভালে ক'ম। ৰাইজক ক'ম আৰু লওক আপোনালোকে চিলভাৰ ষ্টিক ব্যৱহাৰ কৰক। আপুনি আৰু এটা লাইন কৈ দিয়ক। Silver stick cement লওক আৰু এনেকুৱা চাইকেল উপহাৰ লওক। আৰু ইয়াত বহুতখিনি আছে, বাইক আছে। পাৰ বেগত 10 টকাকৈ হেৰি আছে, কুপন আছে। হয়। সেইটোও পাইছে, চাইকেলখনো পাইছে। অ। ক'ত লতিয়া বজাৰ J D store. দোকান নামটো জেডি ষ্ট'ৰ আছে, চিলভাৰ ষ্টিক পোৱা যায়, silver stick cement পোৱা যায়। हर बस्ता में 10 रुपया, 10 रुपया कूपन मिलेगा और कोई बम्पर ऑफर मिलेगा, साइकिल मिलेगा, 1000 रुपया मिलेगा, बाइक भी मिलेगा। Tangte pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.